Pero mi ta di bario Santa Cruz, pero mi a bin tin 25 aña ku mi a haña un kas kinan. E kuminsamentu tabata manera mi a bisa kaba nan tabata tin e plan pa hasi un beherso kidennan ku ta bin duna e muchanan praktijknan, ta yuda nan, pero esei a keda solamente na palabra, e no a wòrdu ehekutá. Anto pa dor ku el a keda asina, nos a mira ku e drogaditonan a tuma e lugar over. Anto no tin konfiansa den e mayornan pa laga e muchanan bin hunga mas riba e vèlt. Pero tin hopi ku ta bin di Mabon, di Brazil, anto ta bin hunta aki riba. P'esei mi bisa, mi petishon ta pa nan por a organisá manera nan a papia di dje, trese un beheer aki riba nan ku por pone un leiding pa e muchanan, bo sa bo por lanta un team futbòl, un team di basket, pasobra e lugar ta adekuado. O kisiera pa e muchanan por haya siguridat pa nan por train. Mi ta kere ku nan por hasi e trabou, pasobra esei ta un trabou di boluntat e ta. Bo manera, no ta un trabou ku ta bai kosta mas di loke normalmente e ta bai kosta.